Our first case is going to be Mr. Lian Thang, which is a parole revocation. We also have on Zoom, I believe, an interpreter, Mr. Zag Sway. Yes, Sir, you please yes, introduce yourself. My name is Zol Sui. Okay, Zol Sui. This is I'll be the interpreter for Burmese. Okay. Mr. Sway, Mr. Thang is on the line. Would you please ask him to give us his full name and his DOC number? Okay, DOC number Lian C Thang 747576. Mr. Thang, can you understand any English at all? English can I understand everything? Mr. Thang, I'm going to read you a parole revocation questionnaire that you filled out on, looks like July the 12th of 2022. 2022 July 12 ရက်နေ့ကဖြည့်ထားတဲ့ဒီဟိုပါပေါ့နော်အယူခံအတွက်ပုံစံကိုသူပြန်ဖတ်ပြမယ် Do you have that document before you? အခုအဲ့ဒီစာရွက်စာတမ်းတွေအခုဟိုရှေ့မှာရှိလာတယ်ခင်ဗျ Yes. Did you fill out that document on July the 12th of 2022? အဲ့ပုံစံတွေကိုတဲ့ July 12 ရက်နေ့ကပေါ့နော်2022 July 12 ရက်နေ့ကကိုယ်တိုင်ဖြည့်ခဲ့တာမှန်ပါသလားတဲ့ Oh. That is correct. Were you able to understand everything on that document? အဲ့ပုံမှာရေးထားတဲ့ပုံစံဖြည့်ထားတဲ့အားလုံးကိုနားလည်လာတယ် Not everything. Well, was there an interpreter with you? Did someone translate it for you, or did you have to read it yourself in English? အဲ့တုန်းကဖြည့်တုန်းကဟိုစကားပြန်တယောက်ကကူညီပြီးတော့ဖြည့်ပေးရလားဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ဘာကိုဖတ်ပြီးတော့ဖြည့်ရတာလားတဲ့ဖြည့်တဲ့အချိန်ပေါ့ self All right. fill out by himself. We're going to go over it then right quick, just to make sure that everybody's on the same page. Have you been treated for any mental disorder in the last 5 years or currently on any kind of medication? ပြီးခဲ့တဲ့9နှစ်အတွင်းမှာပေါ့နော်တခုချင်းကိုသူတို့ဟိုညံ့သွားလိုက်မယ်ပြီးခဲ့တဲ့9နှစ်အတွင်းမှာအရေးထားတဲ့ဟာကိုနားလည်လာတဲ့အဲသူဖြည့်တော့ကရှိခဲ့လားပေါ့နော်နဲ့9နှစ် No. Okay. Can you read and write? ရေးနိုင်ဖတ်နိုင်လားတဲ့ Yes, you can read and write. Can you read and write the English language? Not everything, not everything, but generally you can read and write. All right. Do you understand the parole violation charges against you? အဲ့မှာရေးထားတဲ့ပေါ့နော်ဒီ parole နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဖောက်ဖျက်တာစီကံဖောက်ဖျက်တာရေးထားကိုနားလည်လာတယ် Oh. Yes. Do you wish to speak on your own behalf? ကိုအတွက်ပေါ့နော်ကိုခုခံကာကွယ်ပြီးတော့ပြောချင်လားတဲ့ Oh. Yes. What is your average monthly income? It says $2,000 here. Is that correct? ဒီလောက်ဝင်ငွေ2000ရရဆိုတာဟုတ်ပါလားတဲ့ Oh. That is correct. And you own your own home and it's valued at approximately $350,000? ကိုယ်အိမ်ရှိတယ်ကိုယ်အိမ်က$3သိန်းခွဲလောက်တန်တဲ့အိမ်ရှိရလို့ရေးတာမှန်ပါလားတဲ့ Oh. That is correct. And are you ready to proceed with this hearing? Separate ဒီအောင် separate သွားခြင်းလားတဲ့ Oh. Yes. I'm going to read you the allegations against you that charge you with violating your parole. ဒီ parole ပေါ့နော်ဒီဟိုအစမ်းဟိုပေါ့နော်အဲ့ကာလမှာကိုဖောက်ပြထားတဲ့စီကံတွေကိုသူဖတ်ပြမယ်တဲ့ Oh.
And once I read those violations, I'm going to ask you to plead guilty or not guilty, or guilty with a statement or not guilty with a statement. အဲ့တော့သူဖတ်ပြတဲ့ဟာကိုနားထောင်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုဟိုပေါ့နော်အပြစ်ရှိတယ်အပြစ်မရှိဘူးဒီထောက်သဘောတူတဲ့သဘောမတူဘူးဆိုတော့ပေါ့နော်ပြန်ပြီးတော့ပြောနိုင်ပါတယ်ခြေပနိုင်ပါတယ် Do you understand that? နားလဲပါလား No. Yes After I do that, we're going to have a conversation with you. We're going to have a discussion about the allegations. We're going to ask you questions. You will answer those questions. And then after we have that hearing, you'll have an opportunity to say whatever you'd like to say that wasn't covered in the interview. အခုဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူမိကွန်းတွေပြောတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ပြန်ပြီးတော့ခြေပလို့ရမယ်အဲ့ဒါပြီးလို့ရှိရင်ကိုပြောချင်တာတွေအားလုံးလည်းရှေ့ဆက်ပြီးတော့ပြောနိုင်ပါလိမ့်မယ်တဲ့အဆုံးသတ်မှာ Do you understand that? နားလဲပါလားတဲ့ Yes, for more. Yes And after that, we'll vote to determine whether we revoke you or not. Do you understand that? အဲ့ဒါပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ကဟိုပေါ့နော်မဲပေးပြီးတော့ဆုံးဖြတ်ပါမယ်တဲ့ဒီဟိုအဖြေကိုပေါ့နော် At the hearing, those persons who wish to speak will be able to talk. We do have witnesses here. သူတို့မှတက်တဲ့ရှိပါတယ်တကယ်လို့ပြီးအားပြီးသွားလို့ရှိရင်ကိုပြောစကားပြောချင်တဲ့လူကိုပြောပိုင်ခွင့်ရှိပါလိမ့်မယ် Your parole officer, Miss Ashley Williams, is present on Zoom and will speak today. Do you understand that? အခုဒီ Zoom meeting နဲ့မှာပေါ့နော်ဒီ Parole officer ဒီ Ashley Williams ကရှိပါတယ်တဲ့သူနဲ့လည်းပဲစကားပြောလို့ရပါတယ် I see you shaking your head. So yes. Yes. Yes လားတဲ့ဟုတ်နားလဲပါလားတဲ့ I'm now going to read you the allegations. It's alleged that you violated rule number 4. On July the 6th of 2022, you were arrested for domestic abuse battery by the St. Tammany Parish Sheriff's Office. ခုနရေဆွဲထဲမှာ20နှစ်သူကဖြစ်တဲ့ရေဆွဲထဲမှာသူကဒီဘောပေါ့နော်စီကံနံပါတ်4ကိုဖောက်ထည့်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူရေးထားပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါသဘောတူပါလားတဲ့ No. Yes How do Agree. you plead to that allegation? အဲ့ဆွဲချက်ကိုလည်းဘယ်လိုတုံ့ပြန်လဲတဲ့ပြစ်ရှိရလို့တုံ့ပြန်မလားပြစ်မရှိဘူးလို့တုံ့ပြန်မလားတဲ့ James you. I'm not guilty Mr. Thang, do you have a lawyer, sir? ရှင်းနေရှိပါလားတဲ့ Yeah. Who is Yes. your lawyer? ဒီပါလေ Tim Upton. Tim Upton Did you expect your lawyer to be here today with you? ဒီနေ့ရှင်းနေလာမယ်လို့မျှော်လင့်ထားပါလားတဲ့ With you. doesn't know Do you wish to proceed without your lawyer today? ဒီနေ့သူရှင်းနေမပါဘဲနဲ့ဆက်ပြီးတော့လုံးချင်လားဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်းနေလို့ချင်လားတဲ့ Now I'm sitting about it. It's fine without the lawyer Okay, you wish to proceed on your own without your lawyer today? ဒီနေ့ရှင်းနေမပါဘဲနဲ့ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပဲခုခံကာဝယ်ဖို့သဘောတူပါလားတဲ့ Yeah. All right. Yes Your case has been assigned to Mr. Pete Freeman. Mr. Freeman is sitting next to me. He will begin to ask you some questions. So please answer any questions he might have. သူဘေးကပေါ့နော်သူက Mr. Freeman ကနေပြီးတော့မိကွန်းဆက်မိပါမယ်ဒီကိစ္စကိုကြိုင်ပဲပေါ့နော် Okay, Mr. Thang, how long have you been in jail on this charge? ဒီဟိုချုပ်ခန်းထဲမှာရောက်တာဘယ်လောက်ကြာပါလဲ Naniquel. နှစ်နှစ်နော် Nanin Lela, Mala, Mala. 2 years and 5 months The rest of you. 1 Oh. year. Can he? Year and a half. sorry Yeah, 1.5. 1 minute. year 1 year and a half.
1 year, 5 months. Yeah, don't confuse me. Okay. We all have. Okay, what was the fight over between you and your son? ဒီဟိုသားနဲ့ပြဿနာဖြစ်တာဘယ်တော့မှဖြစ်တာပါလဲ ကျွန်တော်သား college လည်းမတော်ချင်ဘူးအလုပ်လည်းမလုပ်ချင်ဘူးအဲ့ဒါကျွန်တော်နည်းနည်းဆုံးမတယ်အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်သားကျွန်တော်ရိုက်တယ်ကျွန်တော်ရိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်လေပြင်းညက်တာဘောနော်အဲ့လေပြင်းညက်ရိုက်ပြီးတော့လေပြင်းညက်တယ်အဲ့လေပြင်းညက်ပြီးတော့လေပြင်းညက်တဲ့ချိန်ကျွန်တော်အသက်ရှူလို့မရတော့ဘူးသူ့လက်ကိုနည်းနည်းကိုက်မိတယ်အဲ့ဒါပါပဲ ဘယ်တော့မှဖြစ်တာပါလဲ အဲ့ June 6 ရက်လောက်နေ June 6th the fight was he was trying to discipline his son because he doesn't want to go to college and there's some other things so his son started to choke him and he tried to escape from the choke and then he bit his son's hand. All right, do you and your son speak now? သားနဲ့အခုစကားပြောလာတယ် သူကအင်္ဂါနဲ့သူမားတာတီးတော့သူထွက်ပြေးတယ်လေအင်္ဂါနဲ့ခေါ်တာအမင်းသားခေါ်တော့သူအိမ်မှာမနေဘူးသူထွက်ပြေးတယ်အဲ့ထွက်ပြေးတဲ့နောက်ပိုင်းကျွန်တော်ဆက်ခေါ်လို့မရတော့ so he is not home and not in contact at the moment. Not in contact. No contact. He's not at home and not in contact. Okay, does his son still own half the business or just, and what is the business? Does his son own half and what do they do? သူ့ရဲ့လုပ်ငန်းကပါလေသူဘာလုပ်ကိုလုပ်ပါလဲ ကျွန်တော်သားအလုံးမလုပ်ဘူးကျွန်တော်အလုံးလုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဆူရှီဘာရှိတယ်သူကကိုလေးမတော်ချင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အလုပ်ဘူးလုပ်ပါဆိုတော့သူကစိတ်ဆိုးတယ်လေစိတ်ဆိုးပြီးတော့ကျွန်တော်ရိုက်တာကျွန်တော်သူ့ရိုက်တာမဟုတ်သူကကျွန်တော်ရိုက်တာအဲ့ဒါကောင်းကောင်းရှင်းပြလိုက်ဦးသူကကျွန်တော်ရိုက် Okay သူကကျွန်တော်ရိုက်တော့ကျွန်တော်သူ့မနိုင်ဘူးလေသူကကျွန်တော်တက်အများကြီးတက်ကြီးဘယ်လိုပြောလဲဘူခါလာတအားကြီးတယ်သူကကျွန်တော်တက်တအားကြီးတယ်အဲ့ဒါပါပဲ so he doesn't his son doesn't have any business it was family business it's a sushi business the parents own business and when the defendant tried to discipline his son to go to college or to help the family business son doesn't want to do any of that and he start hitting his dad so it was his son who started the fight so he just want to make sure it is clear that it was not him who started the fight his son was like way bigger in the body and stronger so he was trying to self-defense from being choked. What happened to the charges? ဟိုပြစ်မှုတွေကပါတယ်လေအဲ့တော့ပြစ်တဲ့အခြားပါတယ်ရှိသေးတယ်မှုတွေ ကြာသူတို့ drop လုပ်လိုက်တယ် dismiss လုပ်လိုက်တယ်လို့ပြော the charges was dismissed. Is that correct, Ms. Williams? မှန်လားတဲ့ dismiss လုပ်တာမှန်လားတဲ့ Yes, sir, that's correct. Ms. Ma'am, Williams, you have anything else you want to add? The only information I would like to add comes from the police report from the incident, and it just cited that there seemed to be an altercation, an argument going on between Mr. Thang and his wife that was occurring in the living area. The son reported that he overheard plates or glass breaking and what sounded like a disturbance, which caused him to go to the living room. He witnessed his mother on the floor on her knees, surrounded by broken plates, at which point he admitted to going and confronting his dad. The police report does not specify who swung first, essentially. However, the son was left with
a mark and an injury. And the mom did confirm that she had to step in and try to separate them. The son was also the one who removed himself from the residence and contacted 911 and waited for the deputies outside. Thank Tu you, a ma'am. tu a လေဒီ officer ပြောပြတာသူဖြည့်ဆွက်ပြီးပြောချင်တာတဲ့ဥရဲ့မိန်းမပေါ့နော်မိန်းမပြောတာပေါ့နော်သူသားပြောတဲ့အထက်မှာဥရဲ့သားပြောတဲ့အထက်မှာသူကပထမဒီအမေနဲ့အဖေနဲ့ပြန်ဖြစ်တာကိုကြားတယ်ပေါ့နော်ဒီဧကန်ထဲမှာဒီသူဝင်သွားတဲ့ခါကျတော့အဲ့မှာပကံတွေလည်းပြန့်ကျဲတယ်ပကံကွဲတွေလည်းပြန့်ကျဲတယ်ပေါ့နော်အမေကလည်းပဲဒူးထောက်ပြီးတော့ကျမ်းမြောက်မှာဒူးထောက်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့သူကဝင်ပြီးတော့ပါရတာပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့အဲ့တိုင်းပါပြီးတဲ့ခါကျတော့နောက်ပြီးတော့သူကအရင်ဒီခန်းထဲနေသူကနေထွက်သွားပြီးတော့အပြင်ကနေပြီးတော့သူကနေပြီးရဲကိုသူကခေါ်ခဲ့ရဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့မှရဲရောက်လာပြီးသူကစောင့်နေပြီးတော့မှအဲ့ပြီးတော့မှသူထွက်သွားလို့အဲ့လိုမျိုးသူဒီဟွာထဲမှာတွေ့တယ်ပေါ့နော်သူရဲ့ရဲမှတ်တမ်းထဲမှာတွေ့တယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုပဲသူကပြောတာပါသူကဟိုသူကိုယ်တိုင်တော့တေချာတော့မသိဘူးလေအဲ့ဒါရဲမှတ်တမ်းထဲမှာပါတယ်သူဖြည့်ဆွဲပြီးပြောတာပါတဲ့ Okay. All right, ask him if he was drinking when this happened. အဲ့လိုဖြစ်တော့ကရက်တောက်နေပါလားတဲ့ တဘူးလောက်တော့တောက်တယ်ဟုတ်တယ် yes တဘူးတောက်တယ် one bottle yeah တဘူးတောက်တယ် beer နော် တဘူးတောက်တယ် just one beer Wine and beer. Okay, do you still go to your AA meetings and NA meetings? Aren't you on for DWI 4? ဟိုအေးmeeting တွေပါတွားနေသေးတာတဲ့ အရင်တော့တော်တယ်အခုနောက်ပိုင်းကျွန်တော်အချုပ်ခံရလေ3နှစ်ကြာတာချုပ်ခံရတယ်ထွက်လာတလားနလားပဲရှိသေးတယ်ကျွန်တော်ပြန်ဝင်တော့ကျွန်တော်ဘာမှမလုပ်ဖြစ်သေးဘူး so used to 3နှစ်နေလေ3နှစ်ချုပ်ခံရတယ်ထွက်တော့တာတလားနလားပဲရှိသေးတယ် not Wow. after he was released used to go to the AA meetings before he was Mm. arrested AA meetings were helping you? AA meeting တွေတွားတာကိုယ့်အတွက်တိုးတက်မှုရှိပါလားတဲ့ တိတ်နားမလေတော့တိတ်တူးတက်မှုတော့မရှိဘူးကိုလုံးနားမလေတော့လေ not much because of the language barrier Okay, I have no more questions. သူမေးစရာမရှိတော့ပါဘူးတဲ့ Ms. Williams, is there anything further you'd like to say? No, sir, not at this time. Mr. Thang, is there anything? I do have a question Okay. for her. Ms. Williams, the report indicated that he was revoked because he pled guilty, right? Yes, ma'am, that's correct. What brought about this hearing? What's your understanding? My understanding is his attorney, Mr. Tim Upton, filed an appeal for that revocation, for which we had to go before a judge, I believe in the 19th. And we had a preliminary hearing with that judge where some evidence was presented, as Mr. Thang was arguing that he shouldn't have been revoked because he didn't understand he was revoking himself due to the language barrier. So it was my understanding after that hearing with the 19th, that judge was sending a recommendation that he have a full hearing before the board, and that's led us here today. Oh, okay. Oh, thank you for clearing that up. All right, thank you for clearing. Thank you. Mr. Thang, is there anything you would like to say to the board? ဒီဘုတ်အဖွဲ့ကိုဗာပြောစရာရှိပါသေးတယ်လေတဲ့ ကျွန်တော်လေအဲ့အဖမ်းခံရတော့ကျွန်တော်သားကျွန်တော်ရိုက်တယ်အဲ့တော့ဖမ်းတဲ့ရေးကိုလေကျွန်တော်ပြောတယ်ကျွန်တော် ER ရောက်သွားတယ်လေ emergency ရောက်သွားတယ်ကျွန်တော်ရေးကိုမေးကြည့်တယ်ဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်ဖမ်းတာလဲသူကကျွန်တော်ရိုက်တယ်ဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်ဖမ်းတာလဲမင်းမဘာမှမပြောဘဲတဲ့ကျွန်တော်ဖမ်းပြီးတော့ကျွန်တော်ဘာမှလည်းမမေးဘူးလေကျွန်တော်ဘာဖြစ်ပြက်လဲကျွန်တော်ဘာမှမမေးဘူးလေရိုက်ခံရတာကျွန်တော်အဖမ်းခံရလေကျွန်တော်ဖြစ်နေတယ် So
So it was totally misunderstanding because of the language barrier. He was the victim. He was the one who went to the ER and get treatment. So he tried to talk to the police officer, but it was not efficient because of the language barrier. So he believed that it was totally misunderstanding. I do have one question, Chairman. Ask him, what was the argument with his wife about? အဲကြတော့အမျိုးသမီးနဲ့ရန်ဖြစ်တာကြတော့ဘာအတွက်ဖြစ်တာလဲ ကျွန်တော်တောက်ဆုံးမတာလေကျွန်တော်ကနည်းနည်းစကားချမ်းတယ်ပေါ့နော်အမျိုးကြီးမှမကြိုက်ဘူးဟုတ်လားပါပဲ relate to ဟုတ်ကဲ့ပြောပါဦး ကျွန်တော်တောက်ဆုံးမတာကျွန်တော်ကစကားနည်းနည်းချမ်းတော့သူကမကြိုက်ဘူးအဲ့ဒါမင်းကသူ့ဖက်ပါတယ်ဘာညာပေါ့နော်ကျွန်တော်မိမနဲ့ပြန်ပြီးတော့စကားများကြတယ်ဒါပါပဲ So his wife was protecting defending for their son. So that's why the argument was related to the son. Thank you. Yes, well. Panel ready to vote? Mhm. Talk about it. Yeah, I recommend executive session to discuss confidential matters related to this case. Second, Yes. Senator Revoke, Yes. Pete Burton, yes. Parole. Yes. The Committee on Parole will be at recess for a short moment to go into executive session to discuss matters of a confidential nature. We will resume as soon as that executive session is ended. Committee on Parole is called back to order. We're back out of executive session. The time is 9:06. Is the panel ready to vote? Yes, sir. Mr. Freeman? Okay, this case puts us in a dilemma. No matter what we would try to do with it, there's gonna always be that language verification barrier. And the bottom line is, the only thing I could think of that would even help you would be inpatient treatment. You admitted you were drinking at the time the offense occurred. My vote today is to revoke. Ms. Wise? My vote is to revoke and strongly recommend to DOC that he receives long-term substance abuse treatment and that he cooperates with that treatment. Can you go ahead and tell him that now? Yes ဒီဘက်ကဟိုပေါ့နော်ဘိုးခွဲကနေပြီးတော့သူမဲပေးမယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်ကလူကြီးမင်းကတော့သူဟိုပေါ့နော်သူညင်းပယ်မယ်ပေါ့နော်သူဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီဟိုစိတ်ဟိုပေါ့နော်ဒီsubstance ဟိုဘာလဲဟိုအရက်ဟိုပေါ့နော်သေစာတောက်စားခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီဟို treatment program တွေလုပ်လို့ရှိရင်လည်းပဲဒီဘာသာစကားအခက်အခဲရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဟိုဒီဟိုပေါ့နော်ဆေးရုံတက်ပြီးတော့ဖြတ်တာမျိုးကပို့ပြီးတော့ထိရောက်မယ်လို့ယူဆရတဲ့အတွက်သူကူလို့ဆိုတော့သူတောင်ညင်းပယ်မယ်တဲ့ဟိုဘက်ကဒီဟိုဆီယမာကြီးကလည်းပဲသူကလည်းပဲသဘောတူတယ်တဲ့အဲ့တော့သူကဒီဟာကိုရေးရှည်အတွက်ပေါ့နော်ဒီဟာကိုထိရောက်တဲ့နီးလန်းနဲ့ဒီရဲတောက်တာကိုကုသဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ်လို့သူယူဆပါတယ်တဲ့yes go ahead Thank you. Thank you. thank you Thang, you have 2 votes to revoke. My vote is likewise to revoke for the same reasons. You were drinking when all of this occurred. You do need long-term substance abuse treatment that's best given to you through the Department of Corrections. So you have 3 votes to revoke. Your parole has been revoked today. Good luck to you, sir. အဲ့တော့သူကဒီအလျာဟိုဆရာရဲ့သဘောတူပါတယ်သူကသဘောတည်းပေါ့ဘာလို့လဲဆိုတော့အဓိကအဲ့လိုဖြစ်တဲ့အချိန်မှာကိုကဘီယာတောက်နေရဆိုတဲ့အတွက်ပေါ့နော်ဒီဟာအဓိကကြားတဲ့အတွက်အဲ့ဟာကိုဒီရဲဖြတ်ဖို့ဘီယာဖြတ်ဖို့ဟိုအဓိကတီးပြီးတော့လှုပ်ဆောင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေ့ကတော့သူတို့ကမပေးနိုင်ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်နောက်ဟိုကန်ကောင်းပါစေတဲ့ Okay.